Saat aku membuka mata, dunia ini kehilangan warnanya, langitnya mati, udara tak bergerak, dan aku sendirian. Tapi aku pernah ke sini. Tempat ini mengingatkanku pada sesuatu. Bayangan itu, kenapa dia bergerak duluan? Aku mencoba mengikuti, tapi gang ini terus berubah. Lantai bergetar, dinding bernafas, lalu aku melihat cermin, retak. Tapi yang kulihat bukan aku, matanya merah, senyumnya aneh, tapi aku mengenalnya. Jika aku terus berjalan di dunia ini, apakah aku akan ingat namaku? Atau aku akan jadi bagian dari bayangan itu selamanya?